Allinchamusqachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas, noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapacha rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kay Ouluchaw p'unchaypi apamusaykichis kay taki runa Buba Zeta nisqata imarayku kay chaskisqa Pacita López Escobar 5189 nisqa mañarimun uj takiy kay taki runamanta chayta uyarikusun qhawarikusun. Chantapis mañariyman kay runa masinchis kay Chile suyumanta qhelqarimuchunku tukuy yachasqankuta kay taki runa Buba Zeta nisqamanta, chayman jina astawan rejsisun kay taki runata. Jinallatataj niyman allinchamusqas kachunku pichus chaskikamunku kay kanalman pichus chaskis apachimuwanku paykunajpa sutinta watasaj kay caja comentariospi qhawarimunankupaj chayman jina qhelqarimunankupaj. Kunan p'unchay qhawakusun kay taki k'illki nisqa Serafín nin, chayta uyarisun. Kunan rimarisaj castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy les traigo a Buba Zeta a petición de la suscriptora Pacita López Escobar 5189. Por ella vamos a ver y escuchar una de sus canciones de este gran artista. A mí me gustan mucho las composiciones que tiene, la filosofía de vida que él tiene. Espero que les guste también a ustedes. Así también pedir a los hermanos chilenos que comenten todo lo que sepan de Buba Zeta. Así de esa forma vamos a ir conociendo su vida artística de Buba Zeta. Como también darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito al canal, que me han enviado mensajes. Voy a dejar anclados sus nombres aquí en la caja de comentarios para que ustedes puedan ir a saludarme también. La canción que vamos a escuchar es Serafín, en quechua K'illki, porque en quechua Serafín exactamente no tenemos un término, pero Serafín quiere decir ángeles también. Entonces, ángel es en quechua K'illki. Bueno, como siempre lo que yo sienta, entienda con respecto a la canción, voy a expresar mis sentimientos y mis ideas, mis pensamientos o lo que tenga que expresar. Y así también ustedes pueden expresar en la caja de comentarios. Aquí no analizamos casi tanto lo que manejan para hacer la música o el rango vocal. No, no, aquí simplemente tratamos de escuchar la letra, de reaccionar. Aparte, claro, que nos haga sentir con sus voces emociones, de tratar de entender qué es lo que nos quiere decir el artista. Espero que ustedes lo entiendan. Yo no me emociono tanto como en quizás ustedes esperan, hacer aspavientos, como yo digo, sin necesidad. Ahí va la canción, escucharemos y empecemos. Qankunapis llaqta masis uyarichis, qhawarichis, chayman hina imatachus t'ukunkichis, imatachus nimuy munankichis qhelqarimuchis. Kunan qallarina uyariyta, qhawariyta kay takiyta. Ya vemos un león, Bach cultiva, ah, ya no he leído bien, ustedes lo leerán. The Good Seed Music. Uy, espero que haya hablado bien el inglés, pero nadie es perfecto. Coronando puro clásico, ácido, tóxico. El tiempo me dio la razón, estoy plácido. El universo favorece a los que no se rinden como ella. Yo voy con mis serafines. Fíjate como un bobo siempre trata al perro. El tonto lo golpea, el perro llorará su entierro. Así es la vida según la divisa mo, pero la Matrix deberá dejarte tranquilo. La mente crea. ¿Cómo les puedo decir? De Buba Zeta su filosofía es muy buena, porque casi todos en cierto grado somos filósofos, porque analizamos una situación y él en sus canciones analiza la sociedad, analiza lo que está pasando en su país, analiza lo que sucede con los niños, lo que pasa con muchas cosas. Veremos en esta canción qué es lo que analiza y qué es lo que siente y qué es lo que expresa. Porque para empezar las letras que pone, ustedes lo están leyendo ahí, muy buena. Noqa nini llaqtamasis, kay takiy runa imaynatachus takimun nimun, imaynatachus kawsakunku llaqtankupi, imatachus ruwanku, imaynatachus khuyakuna tiyan wawasta, tukuy ima payqa yachayniyuq pay, chayman hina yachayta kay takiyninpi uyarichimuwanchis. Chayman hina noqanchis t'ukullanchista, imatachus t'ukunchis chayman hina chayta qillqayamunkichisman noqapis rimarimusanchik. Kunan qallarina watiman uyariyta, ¿eh? Solo estás mirando tu reflejo. No te compliques para vivir, vive el momento. Cierra los ojos para sentir el agua y el viento. Todos sabemos que estamos aquí por solo un tiempo. Está la dimensión en donde explora sentimientos. Estate atento, atento al cuento. Cuida a tu niño de los celulares, por ejemplo. Todos lo ven normal porque no ven lo que hay por dentro. Todos siguen las órdenes de un mal adiestramiento. No subestimes a los niños de hoy. Son almas que vienen de donde yo voy, lo que recuerdo. Para diferenciar el momento clave de lo eterno. Vamos a reclamar amor y evita estar enfermo. El cuerpo grita lo que tu mente pide. La mente funciona según lo que tu cuerpo recibe. Si es que buscas la luz que dentro de ti reside, crecerá como un plus habilidades que perciben. Tú no te Uf. Es que es un tío que en su forma de expresar te dice muchas cosas, te da mucha información para analizar. Nos dice que vivamos con todo lo que nos rodea. Lo que nos rodea en la Pachamama, ustedes saben, este planeta es toda la biodiversidad que tenemos para vivir. Pero nos complicamos nosotros, como siempre digo, queremos más de lo que tenemos o de lo que debemos de adquirir, porque pensamos que adquiriendo muchas cosas vamos a ser felices, pero no es así. Luego habla de los niños, del Internet, de cómo están accediendo al Internet. Hay muchas cosas por descubrir en el Internet, pero también hay formas de controlar a los niños a qué pueden acceder. Hay una aplicación, no es una aplicación, se dice control parental, es donde el papá enlaza al móvil de su hijo para ver qué programas descarga, qué es lo que está viendo y poder controlar la información que él está recibiendo de Internet. Hay muchas formas de poder educar, pero cada uno decide lo que quiere para sus hijos. Simplemente analicen lo que dice. Luego, la luz que nosotros buscamos, la alegría que buscamos, el amor que buscamos por fuera, tenemos aquí adentro. Eso es lo que yo entiendo con su letra. Porque nos estamos matando, tenemos un tiempo limitado, como siempre yo les digo, tenemos un tiempo limitado para vivir, pero vivimos acelerados y vivimos con mucha amargura, con mucho estrés, más lo contrario, debía de ser lleno de amor, de paz, no sé, una forma estoica de ver la vida. No sé qué ustedes piensan, pero ahí ya Bubaseta expresa lo que él siente, que me gusta mucho. Noqa nini llaqtamasis kay takiy runa imaynatachus takimun umay phatachiwan chay yachayniwan. Imarayku pay parlamun kay imaynatachus kay kawsakunchis tukuy imanchis kapuwanchis noqanchis astawan munanchis. Imarayku kay pachamamanchis tukuy ima quwanchis kawsananchispaq, mikhunanchispaq, tukuy ima. Noqanchis astawan munanchis, astawan kusisqa kasun nispa astawan munanchis. Imaginachu noqanchis uchkitallata uqharina tiyan imamantapis kawsakunapaq sumaq. Chantapas rimamun imaynatachus uywananchis tiyan wawasninchista, huch'uy wawasninchista. Imaynatachus kay pachapi celular, kay karu waqyanapi nisunman, tukuy ima qhawanchis, wawasninchispi qhawallankuman. Chayta qhawana tiyan imatachus paykuna mask'asanku chay karu waqyanapi, ima yachaytachus yachakusanku. Chayman hina uj tiyan programa nisunman, uj yachay maypichus qan chay celularninman watankimanpis hina. Imatachus hurak'achin wawayki, qan yachanki imarayku notificación uj willay nisunman, chamu uj chaskipi hina tiyan uj willay chamusunwan karu waqyanaykiman, nimusunwan wawayki chayta qhawasan, qhawari imatachus ruwasan chaywan nispa. Entonces qan yachankiña imatachus qhawasan wawayki. Hina, chantapis qankunamanta imaynatachus uywakuy munankichis wawasniykichista qankuna yachanaykichis tiyan. Chantapis nin, Kay pachapeqa watasninchis ma askhachu, uchkhitalla. Chay uchkhitapeqa noqanchis sumaj kawsananchista llakipi kawsanchis. Imarayku chejnikunchis, ch'ampajman yaykunchis, tukuy ima, imarayku? Astawan munasqanchisrayku kay wasista, jallp'asta, tukuy imasta. Chayta noqa niriyman, qankuna ichapis waj jinata t'ukurinkichis, nimunkichisman. Kunan qallarina uyariyta Watjamanta. Manas jina kay qallariymanchu. Ahora sí, empecemos otra vez. Duro. La esperanza nace del apuro. Que antes de partir aseguraré que exista más de miles de ángeles. La vida es como un juego de pasar etapas. Seremos capaces de soltar lo que ata. Sigue el mapa de tu instinto. No me engañan las mentiras, ni ilusiones no distingo. León sabe cuando huele distinto. Se repiten los patrones, los errores son dolor y los dolores aprendizaje que repite donde mismo. La bici solo tiene el equilibrio cuando pedaleas. Movimiento fluye, el líquido estanca cuando bloqueas. Aunque leas, aprendemos de marea. No entendemos de lo frágil solo hasta que nos golpean. Y pa' que vea gonorrea, yo respeto al que pelea. Todos tienen nudos grandes en su mente, una odisea. Volaremos sin alas, pana, viviremos sin balas, cana ni balsa. De humano buscando vida sana. La verdad está penalizada por unos gordos. Lo normal solo son normas fabricadas por morbo. De mordo, temor, porque la luz encandila orcos sin matarles. Muchos, pocos, ya no somos locos. Serafines. Es brutal lo que dice. Para mí, muchas cosas de lo que menciona es verdad. Ahora, otra cosa es que ustedes lo analicen desde su punto de perspectiva y desde su punto de vivencia, de sus circunstancias en la que están viviendo en sus países. Porque no todos los países están viviendo así. Hay un grado de diferencia, pero hay una similitud. Uf, me encanta la forma de hacerme pensar a mí. Pero también ustedes de verdad no se mientan. Su conciencia para eso está. Tenemos que empatizar con todos los países en todas las cosas que están haciendo sus gobernantes, entre comillas, los gordos, como lo llama Bubaseta. Pero yo no quiero ampliarme, Bubaseta lo dice todo, es más concreto, muy bueno. Noqa nini llajtamasis. Ay, noqa nini, imaynata kay takimun kay runa sut'illa. Noqanchis kay pachapi imaynatachus kawsakunchis, may llajtapichus tiyakunkichis, imaynatachus chay llajtapi ruwankichis tukuy ima, chayman hina kay takiy uyarispa qankuna t'ukunaykichis tiyan. Imarayku ma tukuy llajtaspichu kikin tiyanchis wajinita. Imachus kikin gobernantes, gordos nin, rakusikis nin, chaykunas. Chayman hina noqanchis ama llullakunanchischu tiyan noqanchis. Imarayku llullakusunchis chayri manapuni wajinachu kanqa kay kawsay. Chayraykus niykichis, imataña noqa niyman kay Bubaseta takiynin sut'illan tukuy ima nin. Kunan uyarina imapichus tukukonqa, imarayku cosa takiy kasan. Encargados de focos, baby. Que no te duermas, niña del futuro, que estos tiempos se vuelven más crudos. Te quiero despierto y hazte duro. La esperanza nace del apuro. Que antes de partir aseguraré que exista más de miles de ángeles. Yo voy con mis serafines. Versus darkness. Ay, niños del futuro, juventud del futuro, no se duerman. ¿Por qué? Porque muchas veces otros andan como zombies, y ustedes saben por qué, por meterse tantas cosas, y al mismo tiempo, dice él, no quiere irse de este mundo sin hacer despertar y dar vuelo a sus serafines. A la juventud se quiere decir que quiere concientizar con su música al mismo tiempo. Eso es lo que yo entiendo, no es lo que él exactamente quizás quiere decir, pero es lo que yo entiendo con su música. Tenemos que cambiar también la educación. La educación no debe ser una competencia, la educación debe ser una forma de empatizar entre las personas. De explotar lo que realmente quiere hacer uno, porque muchas veces otras personas eligen medicina o abogado o ser abogado porque se gana dinero, no porque realmente ellos quieren hacer. Y al mismo tiempo hay muchas personas que son capaces de ser médicos sin poder estudiar, pero no se pueden permitir por factor económico. Y también por factor de las notas, porque saben ustedes que en los colegios dan unas notas, clasifican por eso y hay otras personas que tienen pocas notas y se clasifican, como se puede decir, en personas que no son capaces de desenvolver la medicina, pero a veces no es así. Yo doy mi opinión, ustedes también pueden opinar. Noqa nini llajtamas kay takiy runa ni mana kay pachaman ripusajchu, imarayku yanapanay tiyan kay wawasta k'ilkis hinan phawanankupaq. Chayta noqa kay takiywan tukuni. Chantapis noqa nini kay imaynatachus kay yachay wasispi, hatun yachay wasipi yachachinku yachakuqkunata mana kusachu wajinaman tukunan tiyan imarayku. Wakinkunas profesores kanku, wakinkuna médicos kanku, wakinkuna abogados kanku, wakinkuna mana sumaqtachu chiqllanku llank'aykunasta imarayku ma qullqi kanchu. Wakinkunas chiqllanku qullqirayku, pero manataq sumaq llank'ankuchu chay llank'ayninkupi imarayku mana munankuchu qullqiraykulla ruwanku chayta. Chayraykus noqa nini wajina kanan tiyan, wajinaman ichapis waj runas tukuchinkuman yachaykunasta. Noqa chayta t'ukurini. Kunan uyarina kay imapichus tukukunqa kay takiy runa nimusqan kay takiyninpi. Buena Bubaceta. A mí me gusta. Esta es la segunda canción, me parece que reacciono, pero he ido escuchando sus canciones, son muy buenas. Serafín es un álbum donde yo les invito que vayan a escuchar, porque yo ya lo escuché, está muy bueno. Y no me voy a cansar de decir, porque yo quiero ayudar a los artistas que quieren cambiar la mentalidad de la juventud, que voy a dejar el link de Bubaceta para que ustedes vayan a su canal a suscribirse, a dar like, a dar me gusta, porque like es en inglés, a dar me gusta, a compartir con todas sus redes sociales y no se olviden de comentar, porque eso es lo que hace que YouTube siga recomendando a más gente. Hasta aquí, hasta otro video, gente. Noqa llaqtamasis nini kay canalninmanta Bubacetaq saqesaq q'aytuta hina qankuna rinaykichispaq, chaskikamunaykichispaq, qhelqarimunaykichispaq, munani nispa qomunaykichispaq, chaskita hina apachinaykichispaq, tukuy laya redes sociales niykichisman chayman hina yanapasun. Chantapis waj videopi tinkusun kay kamalla kachun allin pachi.